selleks, et oma kooli või klassiga oma vaatlusprojekti alustada, mis on seotud siis Minu Loodusjälje äpiga, peab alustama selliselt veebilehed nagu plutov.ut.ee. Ja kui selles Plutofi süsteemis on juba kasutajatunnus olemas, piisab sisse logimisest. Siin on üleval sisse logimisnupp. Kui ei ole kasutajatunnust, tuleb esialgu registreeruda. Lühike registreerumisvorm täita ja peale seda on juba kasutajatunnus loodud. Mina oma kasutajatunnusega saan juba sisse logida ja teengi seda. Nii, järgmine samm on minna projektide alla ja harrastusteaduse projektid. Praegune vaade juba oligi, aga ma näitan selle menüüst siis ka kätte harrastusteaduse projektid. Ja siin on näha juba eelnevad projektid, mis on minu kasutajatunnuselt loodud, aga praegusel juhul siis lisame uue projekti. Ja kiiresti käin läbi olulised infoväljad, mis tuleb täita. Kõigepealt projekti nimi, selle võib siduda ka oma kooli või klassi nimega, et oleks selge, millega tegemist. Näiteks paneme Metsavälja 7B. Nii, projekti link, see soovitame ka täita. Siia see hakkab siis olema kuvatud veebi url real kõige viimasena kuvatud sõna ja paneme näiteks Metsavalja. Projekti pilt on võimalik kas otsida siit meie süsteemist üles või siis ise üles laadida. Selle projekti juurde panen ühe ritsika foto. Ja see foto on pärast meil kuvatud ka selle projekti avalikul lehel. Kirjelduse juurde peaks panema selle projekti lühikirjelduse, et oleks aru saada kõigile projektis osalejatele õpilastele ja ka teistele, millega meil siin tegemist on. Alguse kuupäeva lõpu kuupäeva võib kirja panna, aga ei pea. Tavanimetuste keel, kuna meil on tegemist Eesti projektiga, siis on see eesti keel. Galerii, see lubab kuvada avalehel, selle projekti põhilehel, ka selle projekti käigus üles laetud fotosid. Märgime ka selle ära. Projekti ala, see võib olla nii väga konkreetselt kooli territooriumiga piiritletud. Näiteks kujutame ette, et Tamme staadionil Tartus on meil selle projekti ala, kus me neid vaatlusi kogume ja paneme siia näiteks ka nimetuseks Tamme staadion ja lisa. Nüüd on meil see ala märgitud, aga võib ka selle jätta täitmata, ei ole ka hullu. Nüüd väga oluline väli on vormid. See aitab meil siduda selle projekti ja looduseli, minu looduseli äpi, nii et kõik, keda me siis tahame projektis osaleda, saavad minu looduseli äpi kaudu, mobiiltelefoni kaudu neid vaatlusi otse meie projekti teha. Ja jälle üks oluline rida, mida selle vormi nimetus, mida näevad ka oma mobiiltelefonist need inimesed, kes oma vaatlusi saadavad, selle järgi nad tunnevad ära, aha, see on minu projekt, siia ma tahan oma vaatluse saata. Ja see võiks jälle olla seotud sõnadega ka meie asukohaga, selle kooliga või klassiga ja nende elukatega, keda me siis selle projekti käigus jälgime. Taksoni võib siin piiritleda selle järgi, see peaks olema ladinakeelse nimena, siis ehk siis kui me linde jälgiksime, siis võiks panna siia aaves, aga võib ka selle jätta täitmata, jällegi see oluliselt midagi ei muuda. Oluline küll on täita
plahter tüüp, tegemist on vaatusega ja veel väga oluline on selleks, et nüüd see meie vaatlusform jõuaks ikkagi mobiiltelefoni, tuleks siia panna minu loodushelisele malliks. Nii, see peab tulema niimoodi, et siia valikusse saame minu loodusheli. Ja nüüd on meil veel paar linukest vaja, kui ise soovite oma õpilaste vaatlusi ka üle vaadata, enne kui neile heakskiidu, avaldamise heakskiidu annate, siis tuleks siia teha linnuke vajab modereerimist. Ja kui tahate, et saab ka omakeelsete, ehk siis eestikeelsete nimede järgi neid sisestada, tuleks siia panna ka linnukene. Muu info on siin juba täidetud, ligipääsu õigused, neid siin pole vaja muuta. Avalikult nähtav on see projekt oma tulemustega ja muudetav on ainult siis teile kui selle vormi lisajale, selle projekti lisajale. Et neid ei ole vaja muuta. Ja meil on siin üks väikene. Nii. Nüüd on see projekt salvestatud. Näitan veel ka, kuidas avalik leht sellel välja näeb. Selleks ma login süsteemist välja. Ja Bluetoothi avalehel on menüüs harrastusteaduse projektid ja siin on meie projekt ka kuvatud. Hetkel siin ühtegi vaatlust ei ole, nii et on näha ainult see lühikene kirjeldus, sissejuhatus ja tühjad vaatluste read. Ma näitan, milline näeb välja üks projekt, kus on juba ka vaatlusi tehtud, helivaatlused ja nõnda siis hakatakse kuvama neid üksikuid vaatlusi nii kaardil kui ka vaatluste ridadena. Siin saab neid sorteerida vaatlusi nii vaatlejate nime järgi kui ka kalendri järgi, täna tehtud vaatlused, viimased 7 päeva tehtud vaatlused, viimase kuu vaatlused ja saab ka konkreetset liiki otsida, näiteks otsime koduvarblast. Koduvarblane tuli juba siia. Nii. Selline näeb välja siis projekti avalik leht. Nüüd aga näitan, kuidas see projekt hakkab välja nägema minu loodusheli äppis. See on nüüd esimene vaade, mida sisse loginud kasutaja näeb. Ja selleks, et see meie projekti vorm üles leida, tuleb siis seadete alla minna ja metsa. Me ei pea tervet projekti nimetust otsinguse sisestama, paneme lihtsalt ühe nii leitud vormid. Metsa valja 7 ritsikat. See oligi täpselt see vorm ja nüüd meie projektis osalev õpilane peab selle lisama, äppist lisama ja nüüd on ta tema enda isiklikus telefonis sees. Nüüd, kui õpilane läheb loodusesse ja teeb ühe vaatluse, nii selline on nüüd see vaatluse menüü. Kujutame ette, et ta kuuleb ritsikat laulmas, paneb selle salvestama. Nii, salvestus on tehtud. Märgib ära ka asukoha. Kiiruse mõttes ma panen selle kohe siin kaardi peal paika. GPS päringut ei tee. Paneme siis tiivalised selleks rühmaks. Nii, valitud sihktiivalised. Ja nüüd on oluline, et see vaatlus jõuaks teie projekti. Peab lahti klikkama vormide välja ja siin on näha metsavälja ritsikad. Valib selle vormi ja kui nüüd on see vaatlus salvestatud sihktiivalised, siis see konkreetne vaatus läheb juba teie projekti. Kui me selle nüüd uuesti avame, siis on näha siin ülevalt kolmas väli ongi selle projekti nimetus, mis sai eelnevalt Bluetoothi süsteemis kirja pandud. Nüüd selleks, et see jõuaks
see vaatlus jõuaks nüüd töölauale ja õpetaja saaks sellega tegeleda, peaks õpilane veel ühe liigutuse tegema. Ta peaks olema internetis ja siis juba selle konkreetse vaatluse järel, kus on selline kahe ringikujuliselt paikneva noolekese sümbol, seda vajutama ja salvestama vaatluse serverisse. Fail on serverisse üles laetud, tuli kiri, fail ja vaatlus on seotud ja praeguse seisuga peakski olema see sama vaatlus meie siis ütleme õpetaja, kes seda projekti haldab tema Plutofi töölaual. Ja lähme vaatame, kas see nii on, kas kasutaja vaatlus on sinna jõudnud. Järgmiseks näitan, kuidas projekti juht talle tema projektile saadetud vaatlused Plutof töölaualt üles leiab. Olen siia juba ise sisse logitud ja lähen sellise menüü alla nagu taksoni esinemised ja vaatlused. Siin all on näha minul kui projektijuhil või modereerijal selline menüü koht nagu modereeri. Kui ma nüüd siia lähen, siis ongi näha, et mul on kaks vaatlust saadetud minu projekti Metsavälja 7B. Üks on kortopter ehk määrang on täpsustamata jäetud, lihtsalt sihtiivalised ja teine on rohelise lauluritsika vaatus. Nii et need vaatlused on siin mõlemad olemas. Siin on näha ka nende vaatlustega seotud helifail, seda saab kuulata. Ja kui ma nüüd ühe vaatluse lahti teen, siin on tegelikult kohe sellelt vaatelt võimalik ristikesest see tagasi lükata, kui tundub, et see vaatlus on mingil põhjusel väga vale, midagi on siin totaalselt valesti või siis kui on näha, et kõik on õige usaldatav vaatleja ja heli oli ka õige, siis võib kohe vastu võtta. Aga ikkagi ma avan selle ja vaatame, mis siin näha on. Siin on näha kaardilt vaatluse koht. Kui me seda sisse zoomime, siis saame ka veenduda, et kas selline asukoht sellele ritsikale või võib ka olla laululind, kas see on nüüd õige ja tundub, et on sobiv. Ja saame kontrollida vaatluse aega, kella aega, kas see klapib selle liigi laulu ajaga. Ja jällegi see sama fail on, saame me seda uuesti kuulata. Ja kui me vajutame siia, saame ka selle faili alla laadida, et siis sellega juba võib-olla mingi teise programmiga edasi töötada. Ja siin päris all on meil võimalik ka vaatluse teinud inimesega suhelda. Saame panna kommentaari, näiteks küsida lisainfot. Kas rohelise lauluritsika tunnused olid selgesti nähtavad ja võib ka konkreetselt küsida mingi tunnuse kohta, kas see oli olemas ja kui tõesti see inimene vastab, et oli kõik nii nagu nõutud, siis võib selle kinnitada. Nii et nüüd ongi meie liigutusest sõltub, kas ta on kinnitatud või tagasi lükatud. Praeguse seisuga ma lükkan selle tagasi. Ja kui nüüd lähen siia uuesti vaatluste alla ja modereeritavate vaatluste juurde, on üks modereeritav vaatlus vähem. On nii see kadus meil siit ekraanilt ära. Rohelise lauluritsika vaatlus, kuna mina kui projekti juht lükkasin selle tagasi. Ja sellega peaks olema enam vähem kõik projekti igapäevase tegevuse jaoks vajalikud toimingud peaks olema nüüd ära näidatud. Kui tekib veel küsimusi või probleeme, saab e-maili teel alati abi küsida.